Yen aku naik motor kamu, bener gratis kan? Nggak bayar? Ya, naiknya kamu gratis, tapi turunnya bayar. Woi Joko, ngapain lu deket-deket sama si Putih? Apa sih lu Oyen? Semburi ya lu? Eh Putih, hati-hati tahu sama si Joko. Emang kenapa si Joko? Tadi pagi dia sarapan ulet bulu. Buset, pantasan si Joko kegatelan. Aku anak sultan. Oh ya? Iya, kata sepupu aku keturunan darah biru. Oh. Ya, darah birunya gak keluar. Oh. Kok darahnya bening? Pergi ke negeri dongeng atau negeri doger? Mana ada negeri doger, es doger kali. Wah, aku di mana ini? Bagus banget tempatnya. Selamat datang di negeri dongeng. Di negeri ini semua yang kamu inginkan akan dikabulkan. Kalau gitu aku pengen pakai gaun warna pink. Wah, beneran dapat gaun pink. Ren culun, lo ada di sini juga. Siska, kamu ngapain bawa-bawa sapu? Gue jadi tukang kebun di sini. Kok bisa? Orang sombong di dunia nyata akan jadi tukang kebun di negeri ini. Gaun lo bagus banget, iri deh gue. Andai aku bisa tinggal di negeri dongeng ini selamanya. Kamu Ren kan? Kamu bisa tinggal di negeri dongeng ini selamanya kalau kamu menikah denganku. Pangeran, tampan sekali pangeran ini. Gak mungkin kita berjodoh pangeran. Aku hanya seorang pemetik buah di dunia nyata. Aku tidak peduli soal itu. Ayo ikut aku ke istana. Iya, Reno yang antar. Reno, kamu ada di sini juga. Reno jadi pengawalnya pangeran di sini. Ren, aku yakin kamu adalah jodohku. Karena menurut ramalan, ciri jodohku memiliki tanda lahir hati di lehernya. Hei, kamu mau kemana? Ke warung depan. Beli apa? Beli mie gemes. Miremes. Mas bro, bangun. Lagi enak-enak tidur, ada aja yang bangunin. Besok-besok, kamu jangan bangunin aku tidur ya. Kalau bangunin aku rumah, gak apa-apa. Wah. Tong, mak lu bangunin, udah siang. Dah, pak, bangunin emak lagi tidur. Besok-besok bangunin emak rumah ya, pak. Buset dah, Tong.